BSF te BSF ni bisingo no kok banglai ma bai khoroksa joan no sile kok laikha sangrong salo patimung bai patimung thai no langma chokha khorok ni BSF joan patimung sangrong salni sarik jorao Silasuri thana amchai bisingo khopjaknai Bharat Bangla arini Khagrachuri BUP ganao koktoma saimanjakha salburum ni haikeno sangrong salni sarigo Bharat Bangla ario duty khaitongmani Constable Prabhat Singh tai Habildar Sotbir Singh yagulo khorokni bisingo kok banglaima bai Constable Prabhat Singh atomsano Habildar Sotbir Singh ni sako silai kogo patimung thaino langma chao Sotbir Singh ni yang patimung nugui Spain Inspector Ramkumar Sikangi thangke Ramkumar ni sakao silai kogo Constable Prabhat Singh yang sakno katene bagai Ramkumar Prabhat Singh ni sakao silai ko khangke Prabhat Singh bo patimung thaino langma chao honi koktoma semajaka yang belai ke sago duku manjak Ramkumar no puila Silasuri sak nainago tubujak hangke bini sak belai doro khorongoi bono kumuti sak nainago rirhoro yang patimungni koktoma manei patimung thai sohika korbuk SDP no khobui Silasuri thana no usi tai naimathangmedin kuchuk adong rok tamni bagi ingkha patimung tamo ingkha abono cheri nai tongo patimung no tei amoi salajak